¿Qué queréis ver? We want to watch Grizzy and the Lemmings. Sí. A mí me gustan esas peleas. Está bien, vamos a ver Grizzy y los Lemmings. Bueno chicos, ¿les gustó la caricatura? A mí me gusta eso. Sí, estuvo buena la caricatura. Yo también opino lo mismo. Sí, es la mejor. Is one of the master pictures of the television. Me ha gustado las peleas de los protagonistas. Fue la mejor caricatura que vi en toda mi vida. A mí me ha gustado la parte en donde llevaba la cabaña con globos por los aires. Bueno chicos, me voy a mi habitación porque ya me está dando sueño, así que espero que os comportéis bien y no me despierten. Ok chicos, Reino Unido, Rusia, Italia y yo, vamos a mi cuarto a jugar Mario Kart. Great idea, Erland. Bueno chicos, Alemania y yo nos vamos a mi cuarto a jugar a Resortes. Gvendo contigo Francia. España, go voy a mi cuarto a jugar Folia y en mi Play 4. Si quieres podemos jugar una partida en línea. No gracias Portugal, yo voy a estar aquí viendo la televisión. Vale, voy a jugar partidas en línea por mi cuenta. El episodio de la caricatura me ha obsesionado mucho por la escena de la cabaña elevándose con 4 globos. Yo también quiero hacerlo y cumplir mi sueño de ir al espacio. Mañana voy a preguntar a Europa si me puede dar su billetera para comprar globos y cuerdas. Oye Europa, Si España, ¿puedo ir a la tienda a comprar globos con tu billetera para jugar con ellos? ok España, pero te voy a advertirte, no te gastes todo el dinero en otras cosas como si fueras Mr. Beast porque si no no tendré dinero para la luz y el agua. Está bien, no lo voy a hacer. Bueno ya te advertí. Le he engañado a ese Europa ya que voy a comprar globos, tuercas y cuerdas para así poder elevar a la casa. España, trajiste cambio. Lo siento Europa, todo el dinero lo gasté en todos los globos porque me gustaban su gran paleta de colores. Bueno no pasa nada, aún puedo sacar dinero del banco, porque te puedes ir a tu habitación. Ahora sí, voy al ático para inflar los globos y así elevar a la casa. ¿Qué está pasando? Porque siento como si estuviera en un terremoto. Espera un momento porque el suelo se está alejando de nuestra vista, un momento. La casa se está elevando por los aires. Europa, la casa está yendo por los aires. Que alguien los saques de aquí. No me gustan las alturas. Tranquilos chicos, todo va a estar bien. Un momento, ¿dónde está España? Espera un segundo, España puso globos para elevar la casa, de seguro se ha obsesionado por la caricatura de ayer, así que tendremos que castigarlo. Hola chicos, ¿por qué tan enojados? Cállate España, no te hallas el espectador ahora. Tú fuiste que pusiste esos globos para elevar la casa. Además es peligroso que imites lo que dan en las caricaturas. Bueno, en primer lugar perdóneme, yo solo quería cumplir mi sueño de ir al espacio. ¿Acaso tú eres un tonto? Nos vamos a quedar sin oxígeno si estamos en el espacio. Ahí me duele mi espalda. España, ahora sí estás en muchos pero en muy grandes problemas. Has elevado la casa, después se cayó y nos has hecho doler nuestro cuerpo por tu culpa. Lo siento chicos, es que yo quería ir. Cállate España, nos has hecho daño a nosotros, y lo peor, no tenemos lugar en donde vivir. Como parte de tu castigo, vas a dormir por varios días en la calle, y tendrás que conseguir trabajo para recuperar todo el dinero que has gastado, así que ponte a trabajar o te juro que tu vida va a ser una miseria. Europe, what we going to do now? Esperar hasta que las personas nos encuentren y nos haga algo bueno.